Kamu jangan mau ketinggalan, segera miliki ring light dari TNW yang satu ini. Harganya murah aja, di bawah 100 ribuan. Kalau kamu lagi beruntung, kamu bisa dapat harga di 50 ribuan. Sudah dapat dua stand holdernya seperti ini. Ring lightnya juga udah besar banget ya, cahayanya udah terang banget. Nih, tapaannya lumayan berat, jadi kamu letak di atas meja nggak gampang geser-geser. Cocok banget untuk kamu yang suka nge-live atau kamu lagi buat konten juga, udah cocok banget, udah keren banget. Bisa langsung jualan di dua e-commerce sekaligus deh, karena ada dua stand holdernya. Wih, cakep guys. Harga murah di bawah 100 ribu. Yang mau samaan kamu cek aja keranjang di sudut kiri sebelah sini.